Phat kala sot lou ding ahi e, avel in mitlha pha. Eiho, eitilkhou pauvin asei. Tamtah asei jin, aseina lah a khat. Kong kalungtong khat ten khat chu. Ilung uva Bible ichin uva ahile, nikhat le Bible in Pathen thun eiho eichin diu ahi, ti na. Hilou ham. Ilung uva Bible thu, Pathen thu ichin uva ahile, nikhat le, lhepna ito teng ule, hahsatna ito teng ule, boina ito teng ule, hiche Pathen thu ichin pau chun eiho eichin diu ahi, ti chu thungei tah ahi o. Kichin uvite, kipa ume, gollhang sangin jong, ama life testimony, ahinkho thusima kona, insung thusima kona, Pathen ngailut achan dan u le, Pathen phattheiboh achan dan u eiseipeh uvin, hitobanga chu eihon jong, ihinkho uva Pathen imasatsah uva ahile, Pathen phattheibohna ichan diu ahi. Kum 49 channa BYE kiphudoh Foundation Day imang uvin, kum kit khu kum 50 Golden Jubilee iman diu ahitai. Hijeh a chu, hagona kigot diu, taona a kipat uva phatikei cha ikigot diu. Chujongle tun lha hi, thusei kichai, kaikhom kichai teng le, competition uma chu na. Hiche dinga chu ithanop soh hel u ahin, hichu ingal lel u ahin. Hijongle phat chomkhat ana khongai nalai ute. Kakipana tah khat chu tuni lha in, eiho, BYE alui ho tiu te. I u teu, i nu te, i pa teuvin, la ngei tah khat eina sah piuvin. Pao mong mong e. Athu jong eiho a kona, akai jong eiho a kona ahi. Pathen in talent boltheina tamtah hiche khosung eipe jing uvin, eingailu uvin. Chule Golden Jubilee jong loupi tah in imang chai tauvin. Tukum a graduate jong mi tamtah, khosung mopo ho a konin kipapina jong inei tauvin. Aban aban a hi phattheina hi ol ol a hung lut, hung lut jeng ding ahi. Hiche hung lut ding ho chu eiho chunga chu ding ahin, ikigon u ngai ahi. Nungah gollhang ho jong ahung lolhing a hung um pan ding ahitan. Competitive exam a hung lolhing a hung um ding, ahilouva le mun chom chom a lekha them, themna sang tah tah nei, natoh nei jong ihung um diu ahitan. Ahivanga ibonchauva ichan lou diu ahi. Hiche phatthei hung lut ho chu mi jouse a ding ahipon, kah lah a khat le ni a ding ahi. Hiche khat le ni a dinga chu ikigot diu ahi. Nu le pa te jong Pathen in phatthei ahin boh uva, in hoi tah tah hin sadoh jong hung um diu ahin. Lou malang hihen lang, ibol jouse u hi Pathen in phatthei ahin boh diu ahin. Hiche phatthei hung lutna ding mi ho, insung ho chu ihi gon u, ihi gon u angai in ahi. O, hagona kigot diu Pathen in eiho lam ahin ngai e, Pathen in eiho phatthei, khosung mi, houbung mi phatthei ahin boh diu ahi. Aphatthei sang dinga kigot diu ahi. Tulha a kong chomcha khat na kahin seinom chu ahile, Thuhilpa bung 12 chang 1 na khandon lai in nasempa geldoh in. Koi sei ham iti ahile, koi pen sei hita hiche thucheng hi? Ha? Solomon, Solomon na. Solomon lengpan ana sei, na khandon lai nasempa geldoh o, ti. Hiche houin a kona jong hin khatvei kana sei tan ahi. Chule thu kasei tengle tamjo in khangthah ho toh kimangcha ahi jeh in, amaho phatchomna ding kaha sei jin. Hilai a kana sei jing khat chu ahile Solomon in ibola, na khandon lai a nasempa geldoh o, nati ham tile, ama chun akhandon lai a asempa ana geldoh lou jeh a chu, vangsetna ti dam, hahsatna tamtah chang ahi chu ateh phat na. Hichu agel, agel ahile, ibola kathi ding kon cha hi, tese kihita a, genthei tah, lung genthei tah, insung genthei tah in kho kamandoh ham, leng jong kihi a, Pathen na thaonu khat kihi a, eitia le tua hi, hiti tah hi kagenthei tam, tia agel ahile, ahin geldoh ta. Ipi ham ageldoh chu tile, o, kei jong kakhandon lai a chun, kasempa kana geldoh tapoi. Hijeh a chu tua hi kateh phat na, kathi ding lai phat na hi kagenthei ahi ti chu ageldoh ta. Hina chu aman jong athina jalkhun mun a alup pen a chu ajite ga kou ding tile aji 1000 lai lai chu. Room khat na chu iti ji 1000 hung valut diu ham na. Ajite kou ding tong ajite tam val jeng. Abe ho, atu be ho kou ding tia jong tam val jeng. Achate kou ding tia jong le ji 1000 chun cha ni chi nei le 2000 ding ta chu na. Hiche jat lai lai chu akou a thi ding kona thu asei ding chu hithei lou ahi ta. Mi jalkhun khat na mi lum a le avel a chu mi ijat pi kiding thei a ong na. Mi nga mi gup kal kiding thei lou chu. Hina chu aman agel a ahile. Mi angailut tum, adei tum ga kou ding jong chu amun jong ong talou. Sei ding khat na chu nang chu nupi ahilou upa hile chun, nathi ding kon cha ahi, nageldoh, nangailut, nakoma aum dinga nadei pen tah chu naji hiding hi ahi na. Ahivanga chu Solomon chun ji khat anei lou chu, 1000 anei chu. Hoipen chu kou dam ti het thei lou phat na ama jong. Agel, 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 ahipoi, kei leng dinmun a kana din ahin. Israel nam khantouna le Israel nam sunga phatthei lhunna jong hi keiya kona hiding ahi na. Houbunga phatthei hung lhunna ding chu lamkai hoa kona chu, khosunga phatthei hung lhun ding chu, khosung lamkai hoa kona chu, insunga phatthei ahung lhun ding ahile minu mipa a kona chu, lenggam khat na chu phatthei ahung lhun ding ahile lengpa a kona hung kipan ding chu, nam khat na chu phatthei ahung lhun ding ahile nam lamkai a hung kipan ding chu. Hina chu nam khat chunga leng ahi chu ageldoh phat. Ahile, khonung le kathi nung teng le hiche Israel nam chunga hi Pathen in iti phatthei ahin boh ding ham, tia agel, agel a le, nikhat le kei banga hi leng hung hi ding, lamkai hung hi ding hi khangthah ho ahi ti chu ageldoh phat na chu. Aman jong aji jong kou talou, achate jong kou talou, anu apa, asopi ho koimacha akou lou ta. Khonunga hung lamkai ding, houbung sunga hung lamkai ding, society a hung lamkai ding, khangthah ho ahin kou ta. Khangthah ho akou a, aman ipi asei em, vo khangdong ati ta chu na. Vo kajite ti lou chu, vo kachate ati lou chu. Israel nam sunga hung lamkai ding, tunin eiho kho context in sei leng, vo houbunga khangthah te ati ding chu. Khosunga khangthah te, nakhangdon lai uvin nasempa geldoh uvin, kei tabang bang hinkho mang hih uvin ati. Hijeh a chu tunia hi Solomon in jong eikou uve, eiho jong khangthah te. Abang lekha sim imu uvin, abang asim chai jong imu uvin, abang lou natong imu uvin, asim lou jong aumin, Pathen in amanmo khatcha aumpon hiche ho lah a. Pathen in ibonchakeicha uva eiman thei e. Pathen in Solomon bang ahilouva le Paul te ho bang, Peter te ho bangin eimang hih jongleu, tunia hi khangdong nungah gollhang khat nahi ahile, Pathen in na insung ahilouva le nanu napa khanga insung ana haosa lou, ahilouva le phattheina ana chang lou, ahile insung genthei tah khat chu nang khanga insung haosa tah khat ahin soh thei. Nanga kona. Ahilouva ahile, khosung nomlou tah khat chu, nanga kona, nang lamkai hung hi a kona Pathen in khosung nomtah ahin soh thei. Ahilouva houbung lhasam tah khat chu, nang khanga Pathen in nang namanchah a, houbung lentah ahin soh thei hi ahi. Hina chu khangthah te ibonchakeicha Pathen in amanmo aumpoi. Sei ding khat chun Pathen in amanmo hel mi chu koi ham? Ama tahsan lou le ama geldoh lou ho bou. Abang akhut bei akeng bei aum a, amit hah thei lou, khut thei lou mi tamtah aum a chu. Hiche ho jong chu Pathen sem hi thotho a Pathen in amanchah ji e. Tunia achat thei lou, akhu mu thei lou pang taona a amanchah thei chu na. Fanny Crosby kiti nu hi hapta 8 ahi a chu amit cho. Operation abol le, operation chu lolhing lou, amit chu cho pai pai ahi ta. Ahin kho lhung kei a amit cho. Ahivanga aman, Kho ahin het thei a kona chu la ahin sah a, ala sah chu 8000 val la asem chu. Tua eiho houbung lah a jong hi tamtah ama sem na. O iti nop tam Christa kanei ti jong khu Mitchonu la sem chu. Hiche ka thusim, hiche ka la, ati chu na. Mitchonu sem ahi bouvin e, aman asei chu ipi ham tile tua hin, tu pettah hin, khomu ding le, ahilouva le koi ham khat hin, kho namu nom am, ahilouva le khomu louva hin na um paipai nom am tin eidong hen lang, kakilhen ding hile, khomu louva um ding hi kanom joi, ti chu. Amin achot vanga chu aman Pathen chu kicheh tah a amu chu ahin kholhung kei a. Hijeh a chu tunia hi vele hen tunia mi tamtah kisemphatna la ho jong hi ama sem chu. Mitcho jong amanchah thei chu le, amitcho eiho umlou chu le, Pathen in eimanchah thei u ahi. Hijeh a chu khangthah te Pathen in eimanchah thei u ahi ti pa hi ikihet u angai in. Thuhilpa bung 1 lang chu vele hen Solomon thusim ajih chu. Hiche Thuhilpa ahin jih a khu, gasei dinga khu Solomon khu te a ahitan. Kum 80, kum 90 lang hinga tehse chat theilou ahitan. Ahile ama chu agollhan lai chu gageldoh le Pathen in Israel te lamkai dinga alhendoh chu aching pen tah le ahao pen tah asem. Hiche phat laitah a chu lekha khat ahin jih chu. Lekha ajih chu ipi ham tile Solomon la bol ho. Khuna English a Song of Solomon. Solomon la tamtah ana bol chu. Ahung gollhan a ji khatvei ham ahin nei pat na khu Pathen deilama ana kimangcha jing ahi. Hiche phat laitah a khu Solomon la bol kiti khu aman ana jih a gollhan laitah. Ahile chomkhat jouva hi ihung ti tauve, leng hung changa achihna athepna chu vannoi leiset pumpi a kithang ahitai. Hiche achihna athepna kithan laitah a chu ji vang chu ana tam nei hita, akhoh le 100 lang ana nei tale. Ahivang Pathen in amanchah nalai chu, aminthan laitah a chu Sheba lengnu kiti jong ahung vet chu na. Mun chom chom a kona mi minthang ho, miching ho chun amaho sang sanga Solomon chihna alet joh chu ahet jeh uva chu agam agam ani ni a sakol kanga hung uva Solomon chihna ahung vet. Hiche phat laitah, aminthan laitah, aman lekha khat ana jih kit chu ipi ham tile Thuchih bu khu jih ahi a. Proverbs. Hiche khu ana jih ahi. Ahile chomkhat jouva chun hiche ahin jih jou ho khu tiu hite. Hiche Thuchih ahin jih laiya khu sei ding khat na chu kum 40, kum 50 leng ahin aminthan laitah a khu ahin jih ding dan. Ahile chomkhat jouva chun ahung teh tan ahile, ihung ti tam le, ji 1000 anei chu, amaho chu atamjo chu Israel mi hilou chu. Israel mi hilou ho chu kichenpi phat uva, Israel mi hilou ho chun Israel Pathen ahou lou chu. Hijeh a chu chidang namdang pathen ho chun, ahile chidang namdang ajite chun Solomon lungthim chu alahpeh uva. Hiche Jehovah Pathen, Israel Pathen ahouna a kona Solomon chu akaimang ui ta, akaimang ui ta. Hijeh a ajona langa chu Pathen jong ahou lou ta chu Solomon chun. Ajite deidei a ana chon a, Pathen in haona le chihna ana peh jong Pathen deilama amanchah lou ahitai. Ahile hitia chu phat hung che, hung che, ahaosatna jouse chu gamdang, chidang namdang, ahilouleh ajite inkote phatchomna ngen ngen hita, hung thi ding hitan tua hi. Ahung thi ding phat na chu Pathen ahin geldoh tan. Thuhilpa bung 1 lang chu ve na ahile, aminthan laitah chu aman, na atoh a, ahilouva lekha sim lang hihen lang, lou bol lang hihen lang, lok bol lang hihen lang, na atoh a, tha le jung mi tamtah agoi a, thil tamtah ama hinkho aminthanna dinga chu na bol, na bol, na bol. Akhon khon na ahin geldoh. O, itobang in nahinkho lhung ken kipeh in lang natong jongle chun Pathen apan lou le panna bei ahi, nati. Abana chu ivet kit na le aman lolhinna lang. Chihna langa jong athem pen, haona langa jong ahao pen. Ahilouva le business kivei lok atan a, vadung ho alhohsah a, mun chom a agajoh a, thing mantam tam ho. Tulai sei dinga thinggai ti da, amantam ho. Sana, hichu a ho kivei ahi chu. Alolhin dan dan chu, akhon khon a aman. Lolhinna in jong chamkimna aumpoi ti ta. Ahile abana chu aman nopsahna a Pathen ahin hol kit ta. Hinkho hi, nopsahna hi, kinei kim hen lang le hinkho jong chamkim inte ti na chu ji 1000 anei chu. Aji, tulai pao a sei dinga, akijou thu a, akichenpi chu 700 hi a. Mi ji alahpeh ti dam. Ji neisa aman achom khom chu 300 mi chu igo ma le 1000 e. Hina chu ama chun nopsahna na, tahsa nopsahna langa khu. Apatep hi chu hinkho. Kadei jouse kanei tan, leng jong leng len pen tah kahi, ama leng chan lai a chu gal umlou chu Israel te gam a. Hijeh a chun nopsahna hi kahol be ding, iti ahol ham ti mihem a hol, ji tamtah anei a, hitia chu nomtah a kimangcha, ahile akhon khon na a thuhilpa ahin jih phat na ko, ateh phat na ahin geldoh chu, o, nopsahna hi itobang in kihao jongle hinkho vang achamkim poi, ati ta. Thuhilpa bung 2 sung chu sim leng ti chu asei hi a. Abana chu ipi ahol kit tam tia ahile lifestyle, hinkho, fashion ti dam. Tulai in ve leu hen, thinglhang mi ihi vang vang, isam tam hi Shahrukh Khan tobang bang tama tam jeng. Ahilouva nungah jong thinglhang mi ihi vang vang, Katrina Kaif banga pose kibol a, a hairstyle kisuh chom a na, lifestyle ti dam. Nopsahna lang pang. Hitia chu aman jong, hiche gospel lang khu sim leu hen, Solomon jong chu ahaona jouse in akitom vangin, mol a lily pah sangin jong aloupi mo nalai ati chu. Solomon chun ahaona jouse aman a, tulai in kisei leng le haosa pon, pon san, hiche a ho kitom a, atho tho a kitom, atouna jong sana, a in jong sana. Solomon leng chan lai chun sana jong chu aman lu poi kiti chu. Tabang banga chu alaltouna, avon ho jong sana, atouna ho jong sana, aponsil jong sana, aneh jong sana kiti jeng le na. Aneh vang chu sana ahipoi na. Thil jouse chu ahoi pen pen, aman tam pen pen akivon. Ahivanga Pakai Jesu Christan asei chu, Solomon jong hiche mol a lily pah, mol a pah chu kon tui achap a kon agajep hoi ham. Koima chan avet lou chu, koima chan tui agachap lou chu, Pathen in aphu chu. Hiche langa mol chung langa donlou dailou a pahcha keh sanga jong khun Solomon chu itobang in akisem vang Solomon chu ahoi mo nalai ati. Hilai a Bible in eihil nom u chu ipi ham? Itobang in nanei nagou in kichon in lang, kisem hoi hoi in lang, kijep hoi hoi jong le chun Pathen apan louva, Pathen in najep louva ahile nahoimo thotho ve, alolhing poi ati na hi ahi. Hina chu akhon khon na chu, ahipoi khangdong ho, nakhangdon lai uvin nasempa geldoh uvin. Hina chu khangdon lai a hi atamjo ahi. Kanom poi, no tina ding atam atam hi. Amasapen tah a kanom poi, ahilouva ahile hiche line hi kakhel lou ding ahi, ahilouva ahile hiche phat hi kakhel lou ding ahi, ti atam atam. Naneh nom jouse, ineh nom jouse, ne leu hen i-oi va diu, ima eiho a dinga phalou ahi. Iduchat jouse jong bol jong le hen, ibol nom jouse bol jong le hen, eiho dinga phachom lou atam atam. Hina chu khangdon lai tah a hi, draw the line, drawing the line, line kikoi ding angai ahi. Lekha sim hon jong, kholai kalen a le hichan hile kholai kalen, gate gin chan kalen ding. Ahilouva le nikhat na 30 minutes kholai kalen ding. Nilhah teng le hichan gei hi lekha kasim ding, tina. Line kikai khum ngai ahi. Hina chu nungah gollhang ho jong, khosunga kholai len uva ahile, O, pung 8 chan khulai kalen ding, pung 9 chan khulai kalen ding ti. We need to draw line. Hijeh a chu, lekha sim hen lang sim hih jongleng, khangdong lai tah, i khangdong lai tah hi, i kivenbit thei diuva chu, line kikai khum angai ahi. Hijeh a chu khangthah te, Solomon chu veleng, line anei lou ahi. Hijeh a chu, eihon khangdong lai tah uva hi, Pathen i geldoh uva, Pathen deilou thil ho chu bol louva, Pathen hung sung chu dam, a line sunga chu i um uva ahile, Pathen phattheibohna i chan diu. Pathen phattheibohna hi mi jouse a ding ahin, ahivanga mi jouse chang lou ding. Pathen in vana kona mi ahin ven, aman adei chu mi lungthim theng, mi lungthim aven ahi, kiti chu. Lou natong ho jong kitah tah a natoh uva, lekha sim ho jong kihabol tah a lekha asim uva, minu mipan jong amitlhi longa, achaten mu hih jongle taona amanpeh jing a le, chunga Pathen i kihabolnau mupa chun nikhat le iginchat lou lai tah u le lolhinna eipeh diu ahi. Hijeh chun nakhangdong lai nasempa geldoh in. Pathen chu haimil pou hite, ti chu tulha a isei u hintin, iseidoh khamkham u Pathen in phatthei eiboh peh tauhen.